Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir. Bann tit sa edision la zordi. Plant enn pie zordi, se fer enn aksion pou bann zenerasion fitir. Boukou Morisien pe zwenn zefor kolektif pou prezerv lanvironnman ek plant dan zot lakour enn zarb frwitie ou andemik. Rankont dan sa zournal la. Bann biye ek coin ki pou trouv dan ou portfey virtiel, se proze ki Labank Moris pou lanse an novam avek roupi nimerik. Bann explikasion dan sa edision la. Nou a de zour selebrasion fet Ganesh Chaturthi, bann devo pe kontigne organiz zot pou instalasion bann statiet Ganesh kot zot, enn tradision ki pe kontigne. Trwa institision inn zwenn ansam pou ofer bann formasion a bann sportif ek ogmant panopli bann aktivite akwatik ki ofer a piblik lor bann laplaz. Dan lemond, zame avan labankiz dan Lantartik finn otan fonn, li'nn ariv so nivo pli ba avek bann grav konsekans pou bann ekosistem. Yer ti mark World Cleanup Day, boukou Morisien finn angaz zot pou netway zot lanvironnman imedia ek osi bann lespas piblik. Zot finn osi angaz zot pou zwenn sa zefor internasional la atraver bann aktivite pou replante. Nou interes nou zordi a bann Morisien ki finn swazir zisteman plant dan zot lakour bann plant andemik ou frwitie ki pou prezerv lanvironnman. Ziska prezan, li ti abitie zis avek bann rozie dan so zardin. Namrata pe al pas enn lot letap. Li pe met anter enn bwa de ra. Se enn plant andemik ki plito rar dan bann zardin. Bann pie andemik dan Moris, li enn tipe rar, pa tou personn ki plant sa dan zot lakour. Me mwa, mo'nn gagn lasans pou plant sa dan mo zardin. Alor, mo panse mo pe aport mo kontribision pou nou biodiversite. Pie la, li pou met boukou lane pou li grandi. Inik o mond, so plantasion sinboliz langazman lafami pou kontribie a prezerv labiodiversite. Li ti pou bon si tou bann Morisien, at least enn plant andemik zot plante dan zot zardin, pou ki zot kapav aport zot kontribision zot osi. Ankouraz bann partikilie rebwaz bann lespas abite, se langazman ki zenn rotarien Shiv Jagoo inn pran. Sa pasione de lanatir la ena dan so lakour plizier pie, don enn karanbolie ki ena plis ki 40 an. Sa se enn pie karanbol. Donk, konbien tan sa pie la la, Shiv? Mwa, mo abit la depi enn vintenn dane, me mo sipoze kapav omwin enn 40 an, hein. Wi, donk zordi, mo panse li esansiel, sak dimoun fer enn ti arb frwitie dan so lakour, li interesan. E se osi enn partaz ant vwazin, mo kapav dir ou, kan sa pie la pe raporte. Depi lemwa dernie, antan ki direkter de proze, li pe swiv lakanpagn Plant to pie. Il y a beaucoup de gens qui sont passionnés aussi par les plantes, me malerezman, zot pa gagn akse a sa bann plant la osi. Donn bann dimoun bann plant, se kelkepar osi de donner une responsabilité aux gens. To ena plis probabilite ki kan to pe donn enn dimoun enn plant, li pou look after li e li pou plant li e li pou grandi. Sak mwa, 500 plantil andemik distribie par distrik pou plant zot dan bann zardin bann Morisien ek pou kapav koumsa prezerv zot. Nou plonz asterla dan lemond dizital avek roupi nimerik, li version nimerik bann biye labank ek bann pies roupi. Sa proze la pou met sir pie disi novam. Labank Moris pe prevwar pou lans sa lor enn baz pilot. Li pou ena exakteman mem valer ki larzan likid ek pou kapav servi dan mem kondision e pou kapav konserv li osi dan enn portfey nimerik, kouma bann Morisien ek lantrepriz pou kapav servi lamone dizital. Bann eleman repons dan sa reportaz la. Lamone nimerik, li pou emet par enn labank santral ek li ena mem valer ki enn biye labank, sel diferans se ki li kree sou form dizital. Parey kouma avek biye, roupi dizital pou kapav servi pou fer peyman, kouma dan magazin oubien fer virman kont. An zeneral, kan nou gete kouma sa pe marse dan bann lezot pei, se ke se labank santral ki ki zer sa prosedir la, alor enn partikilie ou enn biznes ki anvi servi sa mone dizital la, zeneralman, li pou bizin ouver enn kont avek Labank de Moris, e lerla, larzan la pou et verse dan sa kont la. Kont la pou, koumadir, enn portfey virtiel. E sa larzan la kapav verse dan sa portfey virtiel la, e bann personn ki ena sa kont dizital la, pou nek bizin servi swa zot laptop, swa zot tablet, swa zot portab, al enn magazin ou enn sipermarse ki ena enn portfey dizital, e pareyman, li tir larzan la virtiel mintnan, li pey alakes pou so bann prodwi ki li ena aste. Lamone dizital, li fonksionn ainsi parey kouma larzan likid, me olie transport li dan enn portfey ou atraver enn kart banker, li pou dan enn portfey nimerik ki pou trouv lor telefonn, tablet ou ordinater. Labank Moris pe pans pou lans lor enn baz pilot roupi nimerik an Novam. Linstitision pe travay avek lezot labank santral pou sa proze la. Around the end of November, we shall be ready to roll out our pilot for the digital rupee. Ver lafin Novam, nou pou pre pou lans laroupi dizital lor enn baz pilot. Nou pe kolabor avek bann lezot labank santral ki finn deza lans zot mone nimerik. Sa afin ki nou aprann de zot lexperyans pou ki nou pa repet lemem zerer. Enn bann lavantaz lamone nimerik, se bann tranzaksion pli rapid ki enn virman banker. Nou kone ki, par exanp, kan nou fer enn transfer ant de diferan labank, li pran enn sertin letan. Enn sek pran enn zour pou clear, enn tranzaksion online, internet banking, kapav pran demi zourne pou clear, me avek sa portfey virtiel la, vi ki li pou dan mem labank, sa tranzaksion la pou imedia. Lamone nimerik, li pou osi ede devlop enn lasosiete san kas, lit kont blansiman larzan ek koripsion e konserv souverennte bann pei fas a kriptomone prive. Deza 50 an depi ki Club Med inn akeyir so bann premie klian dan Moris, sa ansegn mondial franse la, li zer 70 lotel dan enn vintenn pei ek de dan Moris, Pointe aux Canonniers ek Albion. Pou selebre sa evennman la, enn seremoni inn fer an prezans Premie Minis adwin, Steven Obeegadoo, ek Henri Giscard d'Estaing, PDG Club Med, ki ti an deplasman pou sa lokazion la. Renovasion bann parti piblik ou ankor ameliorasion servis kliantel pou tenir promes enn prodwi de lix dan lagam Exclusive Collection, apre so renovasion ki'nn kout pre 7 milion ero, swa anviron 350 milion roupi, relans bann operasion pou laplantasion d'Albion ki existe depi 2009, finn fer devan enn parter dinvite, akot ti ena osi Premie Minis adwin Steven Obeegadoo. Li finn fer lepwin lor sekter touristik morisien ek li finn revinn lor kontribision Club Med lor plan lokal. Bizin kone ki Club Med ek Minister Tourism kont kolabore pou, entre autres, relans tourism sinwa. Nou finn aprann de Covid linportans de la rezilians. E pou et rezilian, enn bann kiksoz ki nou ena pou fer, se diversifie nou bann marse. Sa levennman la finn kouinside avek enn lot letap signifikativ, swa 50em laniverser prezans Club Med dan Moris. Anefe, le 12 desam 1973, sa lotel la ti pe akeyir so bann premie klian. Enn demi siek pli tar, 1200 Morisien pe travay pou sa group la dan Moris, 300 lezot retrouv zot dan bann lezot etablisman atraver lemond. Selon Henri Giscard d'Estaing, PDG Club Med, zot bann meyer anbasader Moris. Le niveau de tourisme ici à l'île Maurice a rejoint les niveaux pré-pandémiques. Et la meilleure démonstration qu'il y a un savoir-faire remarquable des Mauriciennes et des Mauriciens dans le domaine touristique. Okour sa 50 dernie lane la, Moris finn devlope kouma enn sant inportan pou bann operasion Club Med dan Losean Indien. Moris, li azordi enn tranplin pou so devlopman, kouma finn arive o Sesel an 2021 ek prosennman an Afrik di Sid an 2026. Enn park spiritiel inn inogire dan Plaine Magnien, enn lokazion ki koinsid avek selebrasion Ganesh Chaturthi. Sa park spiritiel la, li apele a vinn enn lie de rasanbleman pou bann Morisien pou bann selebrasion, fet reliziez. Au cœur de la nature, bann riv de Bassin Pavé dan Plaine Magnien finn transforme an enn veritab sanktier de serenite. Bann abitan de la rezion finn vinn asiste a la seremoni d'inogirasion du Bassin Pavé Spiritual Park. Seremoni ki finn debite par bann priyer ek ritiel dedie a Ganesha, le dieu de la sagesse et de la prospérité. Priyer ki finn organize par Marathi Suryoday Sabha. Si sertin ti emerveye a lide pou dekouvrir sa lie la, Bann lezot ki abitie, zot finn akeyir sa transformasion remarkab la avek zwa. 14 an mo'nn res isi, partou ti ena lerb, dibwa, nou ti pe fer lapriyer laba, kot pe fer. Boukou zour mo'nn fer sa. Aster mo pe trouv extra zoli. Bann reprezantan de bann asosiasion finn salie sa linisiativ de bann otorite la pou amenaz sa lie la. Sosiete Marathi, nou 35 an nou selebre Ganesh Chaturdashi. Apre 35 an, nou gagn bizou isi, nou remersie le gouvernman. Nou demann tou piblik ki pe vinn isi respekte sa kad ki nou kree la. Nou vinn fer pa zis Ganesh Chaturthi, me nou fer Anant Varat, nou fer bann lezot lapriyer ankor isi dan bor larivier. E nou remersie Minis Bobby Hurreeram pou tou so koudme ki inn donn nou e pou li fer sa plas la vinn enn plas koumsa, lakoz ena sekirite. Bann personalite prezant finn koz lor bann devlopman ankour dan lasirkonskripsion e zot finn lans enn apel a bann Morisien pou prezerv sa lie la ki dedie a laselebrasion de bann fet reliziez. Devlopman pe fer kat kwin sirkonskripsion, malgre nou konpran ki zordi lor sertin radio prive inn pran nou kom sib, be mo ti invit sa bann dimoun la, zot inn dir an gran, pou desann dan Mahebourg, be vini, desann, e abitan Mahebourg, abitan nimero 12, pou montre zot kwin e rekwin devlopman ki pe fer, e zordi se enn bizou ki nou pe met a ladispozision de bann abitan de nimero 12, pou ki nou kapav fer bann ritiel ki nou bizin an tout sekirite e dan bann kondision korek. Nou konn sa plas la, kouma li ti ete avan, e pou ki nou kapav fer li vinn kouma li ete zordi, sete enn tre gro travay. E nou demann a se ki tou bann devo de larezion fer tre bon izaz de sa bote d'infrastriktir e de proze. Sa park spiritiel la, li osi ofer enn kad pezib pou lameditasion. Nou zisteman a de zour selebrasion fet Ganesh Chaturthi, bann devo pe kontigne organiz zot pou instalasion bann statiet Ganesh kot zot, enn tradision ki pe kontigne dan Vacoas, kot lafami Babli fer 15 an ki zot fer fabrik zot statiet, kot lafami Soukia dan Quatre Bornes. Dekouvert. Kan ariv lemoman propis de lane pou ofer so bann remersiman o die Ganesh, Sanjeev finn swazir pou akeyir so mourti dan so lakaz. Zordi gramatin, res zis de zour pou bann selebrasion, li pe al kot enn skilpter lokal dan Quatre Bornes. Teleferique, mo inn demande, e sa fer nou enn gran lazwa dan nou leker, nou trouv sa bien emosionel, nou trouv sa, wi. Dan sa lantrepriz familial la, letan pe pas vit. Ena enn sinkantenn stati ki bizin livre dan 48 er. Sak reprezantasion di die Ganesh inn realize selon bann swe bann devo. Sa lane la, nou pe gagn pli boukou ki met pagri. Lerla nou pa fer kouronn, nou met pagri lor li, setadir li vinn kouma, la nou fer bann pagri ar latwal, so doti ar latwal, apre nou met so bann dekorasion. Nou ena sak design, nou ena Maharaj, nou ena Bal Ganesh, nou ena bann ansien model ki bann ansien granparan ti pe fer. Ena bann lapriyer spesial avan amenn Ganesh so mourti. Ena bann reg pou respekte. Ganesh so mourti pou kouver toutolon de sa traze la, pran Quatre Bornes pou al Vacoas, kot lafami pe atann li avek inpasians. Enn fwa ki zot finn ariv devan laport, se pli gran dimoun de lafami ki pou akeyir le die Ganesh. Ale Devala, ale Ghara, Hamsa Parvati cha bala. An tradiksion, Die inn ariv kot nou, Parvati so garson inn vini. Nou pou vey lor katriem zour, apre lanesans de lalinn, e so nesans se apre le katriem zour. E se la ki nou pou fer so sthapna. Sthapna, lerla nou pou fer so bann ritiel, so bann lapriyer ki bizin fer. Lerla nou pou ouver li. La ki nou, koumsi nou pou donn li tou so bann dekorasion ki li bizin, tou so bann, seki lapriyer demande, tou so bann prasad e tou sa, se sa zour la. Bann preparatif pou kontigne demin for tar. Bann selebrasion pou koumanse lelandime, lor katriem zour nesans lalinn. Sa zour la pou devwal Ganesh so mourti ek bann selebrasion pou koumanse. Dan lot parti laktialite, trwa institision inn zwenn ansam pou ofer bann formasion ek ogmant panopli bann aktivite akwatik ki ofer a piblik lor bann laplaz. 500 sovter pou forme, enn mezir ki trouv dan dernie bidze ek enn dizenn kour disponib pou bann lezot aktivite akwatik an partenaria avek Mauritius Sports Council, Polytechnics Mauritius ek osi Beach Authority. Alain Jeannot finn devwal so tou nouvo proze ki intitile Sur les pas des prélats pandan enn prezantasion dan Institut Cardinal Jean Margéot, ICJM dan Rose-Hill, enn proze ki pou biento aksesib a piblik. Apre lakatedral an 2020, Alain Jeannot prezant nou enn nouvo proze viziel ki revinn lor bann diferan evek ki finn akonpagn bann fami morisienn de 1841 a 2023. Ena 11 evek ki finn tenir lerenn di diosez, parmi ena William Collier, Léon Meurin, Daniel Liston ou ankor Kardinal Jean Margéot. Sur les pas des prélats, li dres enn portre de sa bann zom la ki finn mark listwar Legliz dan Moris. Avan Monseigneur Durhône, 11 evek ki'nn amenn boukou, boukou kontribision, non selman pou Legliz, me pou lepei. Be mo dir, be poukwa pa? Anou get enn zot kontribision e zot kapav vinn bann sours d'inspirasion pou nou. Le proze prezante a Linstiti Kardinal Jean Margéot a Rose-Hill finn tous bann dimoun ki ti la e li finn met an limier enn parti listwar oubliye ou mekoni. Vous savez, un travail d'historien, c'est toujours très difficile. Et je salue le travail d'Alain Jeannot parce qu'il est très important que dans tous les domaines, dans toutes les religions, dans tous les domaines, on aille dans nos racines. Parce que ce bel arbre que nous avons aujourd'hui, ben, il a été planté quelque part. Alain Jeannot pa anvi aret la mem, li anvi kontign dan sa demars la ek fer rakont bann ros. Enn bato de pes taiwane finn pran dife dan ke MFD dan Port-Louis zordi gramatin boner. Sa insandi la finn deklare gramatin ek enn lekip Port Fire Service finn al sir plas ek finn kapav vinn about sa insandi la. Pena okenn viktim a signale. Navir FV Rui Jin Fa, li ti dan lezo morisienn depi le 5 septam dernie avek wit dimoun abor. Laktialite dan lemond aster la, zame pa finn ena enn defisit labankiz ki finn obzerve sa kalite la. Laglas dan lamer ki antour Lantartik, li bien inferyer a tou bann nivo ki finn anrezistre avan, selon bann done satelit, enn nouvo referans ki pe inkiet bann siantifik. Sa rezion la ti ase rezistan o resofman klimatik, enn Antartik instab, li kapav ena bann grav konsekans, selon bann exper. Li regil tanperatir lor laplanet parski so sirfas li reflekte lenerzi soley dan latmosfer ek li refrwadi delo anba ek a proximite. Ena 1,5 milion kilomet kare laglas ki an mwins konpare a mem peryod an septam 2022. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena bann niaz ki vinn depi lest ki pe inflians letan lokal. Ena enn antisiklonn o sid-est de Mascareignes ki pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver aswar ek demin matin avek bann niaz ek bann ti lapli lor lamwatie est Moris ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ogmante par anviron 2 degre ek pou varye ant 23 ek 30 degre lor lakot. Divan pou soufle 20 kilomet par er ek lamer pou frwa avek bann laoul de sid-west ki fer 2 met 50. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Kouser di soley finn prevwar 18 er 4 ek leve di soley demin 6 er 3. Se lafin nou zournal an kreol. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.